morning. Kharisāda ina iwui aming introduce sāmihaoke. Ina Mithar ne, Ramphoiwui eina ne. Laga ishi chinaongarā tharuk leiye, mayarnao mangmei, ina kakhaneli zange. Ili hili ishāwona lairik tamvā haokai, laga hi off kupai laga matamla pamvā thuihaine. Ila thāda athumwui thāda kasāngkha thāda prepare sāra da testimony ungmira da ila youth camp vāla ungkahaina prepare sāra da ungphaninge. Laga ina kapi tamamā jiva page ara vākahaila. Ina, oh, hiva hi katonga kamatui siva lecture thāhaora da ila. Ina ila da prepare sāra da phaningsai kha ina kasānao eina da arui kapikhuida lei. Kala kasāna haoka yang, da tamnukhuila, i, da youth camp la kasāngkha zangraire, kasāngkha jiakhava kathum mati shi zangraire, laga baptism la khuikahaine, kha sālala Vareshiwui apongli da church kālu jiakha ida vākāla, ungngai kasai ungpamhao, Sunday rākhala next li kāsi da leisālaga makāla tanghao da amingwui Vareshi sāla leisai jang. Kha ayāwui youth camp kavāli ili khangachei yang kala huikhami samphangngasake kajiya. I kachungkha tamkhuiye, ojā ngarābingna lecture sākhami kala khi, chiwui eina i nganākhuida ilila da khangachei samphange kajiva. Ila ngacheira da kharāne, laga ina seihā sāmamānda ngacheikhavai sāye. Ina counseling la khuiye, ojā Thanreisoli yang, ana seihā sāmilaga, na points kathum eina da seihā ungsālu asham mangayāli yang, da ili points kathum miya na, khare thāda, na Jishu hi nawui, na morei kaphungane kaji na mayālu da points akha mi, kakhaneli, Jishuna nawui vang thimi kaji na mayālu, laga khanaoli ana Jishu hi ana katongkhawui awungana a maningla khikha masāpaimana da yang, da points kathum milaga ili da seihā ungsālu da mi china i hi, chithang china last day ne, laga i hi seihā ungsāra da phaninglaga ngayāwui last service khuida lei mung ili, ina seihā sāiwo, seihā sāmamānda leilaga i hi hithāli khanganing hithāda ring khayak zānhaira. Baptism khuihaila hithāli, kathāda hāngsi lei church wui, shāva katuilongna, church wui, kida, youth, kida, usher lila zanglu, kha maningkha choir lila zanglu da athumna hāngngairo. Kha ina mazangla da tanghaowa, kha chithang ina seihā sāye, seihā kasāli ili hāngmi yang. I hi chithāli khanganingki kaji hi, chithāli zangki kaji hi khayaknāhaida i hi mazanglingla pamsai. Kha chithang ina seihā sāda ili ngacheikhavai eina, ngai ina seihā sā china ojā, thāda iwui ningli, ojāna lecture sāmang ina seihā sāda leilaga iwui ning rāi. I hi, iwui ningli ina seihā sāda lei, aja youth camp hi kuphaiakha i testimony share ungsāra laga ili ningli pakrā kazangna, ina phaning, ina hithāda manganingrarla pamkasā chi, kakhayak katharing eina da escape sālaga, excuse sālaga zatda khalei chi, ili seihā kasāli ngahānkāmi chi, chithā katharing kakhayak chi maleilala iwui ningli, i church wui ot kasāli zanghaora, usher li maningakha akhali zanghaora da iwui ningli patrāiwo. Ina, oh, hi ili Varena kasakmida ili katharing kakhayak maleila, kasakmida leida ina shānkhui china youth camp kazangli ili ada ningli khangacheila khuirāi china ara i thangkachida ila ngacheikhavai sāda, ngacheikhavai sāda lei. Normal thāda ila thangkachida ringlaga normal life li seihā sālaga ngacheikhavai sāsāla yang normal shimli ungngaikha thāda normal life jihaoli thāda khangachā sākasā chi thāda chap ungsāhaowa kha ara achonthang youth camp kavā chili ili ngacheimilaga ara i thangthang ngacheikhavai sāda lei, ngacheisangda lei. Kala khanao sāda, khanao sāda ina hāngwe, nathum ava avā sāda khaleibing, kala thāda ojā ngarābing jihaoli, nathumna hithāda manglā shimānda khalei ithumwui vang, huikhuikhavai da youth camp rungkhami vang ningshiye, nathumna hithāda youth camp rungkhami vang ili khangachei kala huikhami samphang ji hāngngai, ningshinai.